di rumah saya sedang ada angin kencang. Jadi kita bisa melihat daun-daun itu bergoyang sangat keras sekali, sehingga kami yang di rumah takut jika terjadi sesuatu, tentunya ada musibah, yaitu mungkin gentengnya melaret atau apa ya. Dan ayo jogo naik sore telam warga di desa kalau ada angin kencang itu takut kalau rumahnya roboh, karena banyak dari rumah-rumah di desa kami itu terbuat dari kayu jati, bukan tembok yang permanen tapi kayu jati. Jadi bisa dipindah-pindahkan gitu. Seandainya punya anak nanti dikasih rumah itu seperti itu, jadi dipindahkan ke tanah anaknya itu. Dan kebanyakan dari desa kami atau dari kebudayaan kami, kebiasaan kami, jika ada angin kencang pasti kami akan keluar rumah dan mengumandangkan azan, seperti yang bisa kita dengar dari tetangga maupun orang tua saya sendiri ya. Jadi kalau ada angin kencang kita pasti akan melakukan azan. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Asyhadu an la ilaha illallah, Asyhadu an la ilaha illallah, Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. والصلاة القائمة محمد والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثني مقاما محمودا وعده biasanya
angin kencang seperti ini dan mendung gelap itu di daerah Tarub ada kaitannya dengan pembuatan taruban. Biasanya kalau ada orang yang punya hajat itu membuat ayub-ayuban, membuat apa ya, biar nggak kepanasan itu dari layar itu loh, dari layar yang warna biru itu, lalu kencangkan di rumah sebelahnya seperti itu, agar mereka yang mencuci piring atau punya bagian belakang itu tidak kepanasan atau tidak kehujanan pada waktu hujan. Tapi untuk di daerah Tarub sendiri itu tidak diperbolehkan seperti itu. Jadi kemungkinan hari ini ada orang yang punya hajat dan membuat taruban seperti itu. Jadi ketika ada orang punya hajat dan membuat seperti itu, maka langsung akan datang mendung gelap dan angin kencang yang hanya sekedap saja. Nanti kalau sudah diambil tali itu, pasti mendung dan angin akan hilang. Tapi kadang-kadang juga asli angin dari alam ya. Kalau kadang-kadang juga ada bencana seperti itu, karena orang sini itu sirian, orang Tarub itu sirian, atau gak boleh, atau mitos atau fakta, tapi nyatanya setiap ada orang punya hajat dan menggunakan seperti itu, maka akan langsung datang mendung gelap. Dan anehnya lagi, biasanya hanya ada di daerah itu saja, daerah yang itu saja. Ini akibat dari angin kencang tadi merobohkan warung di daerah Tarub. Cukup sekian, assalamualaikum.